Par rapor a sa konferans de pres ki nou gagne la, mo trouve ki bann la pa'nn dir nanye dan sa konferans la. Zot inn finn bengn nou dan lespwar, vinn anbet lopinion piblik, me osi zot pa'nn dir nanye. Parski zot inn, premierman, madam la, li vini, li dir koumsa, nou an grev. Zot pe dir koumsa, li kapav pran 3 mwa, 6 mwa, 9 mwa. Me eleksion deyer laport. Vedir zot pa interese pou fer nanye parski, kouma ariv a leseans, eleksion vini, nou res lor nou fin. Me nou, se sa ki nou deside pou mintenir lagrev. Me sa soz ministeriel la, mo trouv sa kouma enn zafer ridikil, hein. Parski dan opinion paper ki Law Reform Commission inn fer, inn deza explike kouma bizin fer li. E li donn osi bann pei ki pe fer li aktielman, dan ki model zot pe fer li. Li donn, mo krwar, si mo memwar pa fer mwa defo, mo krwar ena set diferan pei ki finn fer sa. Me zot leke ena pou swazir enn ladan e al delavan ek sa. Me zot, letan zot dir nou sa kou la, zot pou fer ankor enn komite ministeriel lor enn lot komite. Right? Me zot pe nway lepwason. E apre, zot donn linpresion ki zot pa interese. Depi oktob 2018, le 5 oktob, finn nom sa kote komite ministeriel la. Zot inn sieze, dapre madam Daureeawoo, ki ve dir zot inn siez de fwa. Me de fwa la pa'nn fer nanye sa. Right? E zordi la, zordi ki zot pou siez enn trwaziem fwa lor sa travay, pou fer travay la. Me, sirtou, zot pa serye, zot pa serye. Right? Enn zafer koumsa, zot pe pran li alalezer. Zot pe enn zafer dan zot manifes elektoral, hein, avan ki zot pran gouvernman. Hein? Tou sa bann ane la inn pase. Zot pa'nn interese ar sa. E kan enn pake dimoun dan latant, me mo trouv sa ridikil, hein? Me lepep a zize. Me selman kanmem, nou donn zot le benefis di dout, nou dir zot ankor kapav rektifie, hein? Zot kapav retourn a de meyer santiman e zot ekout seki nou demann zot e ki zot donn sa lagrev fini.